Сахан сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр, саҥа холбоммут эдэр ыччакка аналлаах кыракый аналабын үллэстиим дуу. Дьэ доҕор, эн оскуолаҕын бүтэрдин. Дьэ бүтэрдин да билиҥҥи үйэ ыччата дьэ интернет, ватсап, тикток, ютуб, чипсы, кола үйэтинээҕи оҕо Ону таһынан онлайн икки күн икки сыл ордук турусуктаах олорон үөрэммит киһи дьэ киэн эйгэ араха буоллун тиһэх чуораан тыаһаата тугу билэҕиний? Эйиэхэ буоллаҕына дьэ төрөппүттэргиттэн аҕалаан, билэр дьоҥҥуттан аҕалаан, аҕам саастаах дьоннор бүтүннүү сүбэ-ама бөҕө буолаллар этэ. Оннукка бар, манныкка киир, оннук үөрэҕи ыл, оннук үөрэхтээх киһи буол диэн. Аҕыйах киһи ыйытар эйигиттэн эн туох буолуоххун баҕараҕын, туох идэлээх киһи буолуоххун баҕараҕын диэн аҕыйах киһи ыйытар. Ол аҕыйах киһи ыйытар дьоннор тустарынан кыратык этэр буоллахха, олохторугар элбэҕи көрбүт, олохторугар элбэҕи сыыспыт дьоннор этиилэрэ кырдьык уонна таба буолар. Эн эдэр киһи билбэтин элбэх, буолан баран билбэтин олус элбэх. Ол билбэтин үрдүнэн ымсыырарын баһыйар билбэккин. Ол эбэтэр эн шариктар аҥаарын билбэт, онтон ол аҥаарын өссө үтэйэр ымсыырарын. Эн ымсыыраҕын туохха? Биллэн турар, хаччыга. Эн ымсыыраҕын түгэни байыаххын, Регул Мотор матасыыкыл ылыаххын, эн ымсыыраҕын үчүгэй курдакка, эн ымсыыраҕын хааскаҕа турар телевизорга баар кыргыттарга, эн ымсыыраҕын, ымсыыраҕын, ымсыыраҕын. Бэйэ онтон эн аны ситиһиэххин сөп ээ. Биһиги этэргэ дылы орто аһаастаах өссө сааһырыахпыт турдаҕа, маҥан баттах да өссө элбиэ, биһи ымсыырарбыт биир. Аастаах дьон ымсыыраллара тугуй? Эдэр сааска. Хаһан да онтукайбыт эргийэн кэлбэт, онтукайбыт ааспыта ыраатта. Тут бэйэм ровно я золотые девяностые нулевые саҕана устудьуоннуу барбытым. Эттэ, онно буоллаҕына ымсыырарбыт туох этэй? Онно буоллаҕына биһиэхэҕэ олох ыарахан этэ. Сэрии буола турар, эттэ. Сэрии буола турар государствон иһигэр хаччы диэни ыйы ыйдаан көрбөт этибит, ылы-ыллаан даҕаны. Эттэ, хаччы диэн һук, кумааҕы диэн һук, эгэ карта кэлиэ дуу, эгэ суотабай кэлиэ дуу, туох да һук. Бэйэҥ үөрэххэ киирээри докумуоҥҥун илдьэн биэрэҕин. Бэйэҥ уочараттаан биир миэстэ тардан бэс киһи дьону анньыһан-анньыһан дьэ мин дэттэрэн миигин ылыахтаахтарын курдук тугу булуохтааххын. Билигин буоллаҕына билиҥҥи оҕо оннук буолбатах. Билигин онлайн оҕо баҕарар буолла сразу спордунан дьарыктаммыт республика миэстэлэспит буола быдьаһык ол оҕо үөрэххэ Ханнык баҕарар спорт көрүҥэр ити оҕо ситиһиилээх, молодец, кыахтаах оҕону биһиги хайаан ылабыт. Вуз аатын түһэн биэрбэппит, вуз аатын биһиги үрдүктүк тутуохтаахпыт, үчүгэйтэн үчүгэй оҕолору наардаан ылыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаахтар. Онтон иһиммир хаҥа бүтэрбит киһи системаҕа киирэн, система диэн оттон бэйэм билээн этэ, олохпут олуга, тутулуга, былааспыт бас билэрэ. Онно баҕар-баҕарыма иһиммит киирэҕин. Сүбэлиэм этэ син биир устудьуоннуур хаҕа үчүгэй суох. Төһө да хоргуйбуппутун, төһө да аччыктаабыппытын, төһө да үөрбүппүт-көппүппүт, костюм тула олорон гитаранан ыллаабыт сылларбыт хаһан да эргийэн кэлбэттэр. Ол саас ааһан хаалар. Билиҥҥи этэллэр абитура дура диэн. Оччолорго абитура диэн баар этэ. Урукку кэмҥэ билигин туох эбитэ буолла билии да суох. Ол эрэн тус бэйэм биири үһүөлүөм этэ. Эйиэхэ эдэр киһиэхэ анаан. Быһаарын. Эн тугу баҕараҕын? Баҕараҕын да? Тугу баҕараҕыный? Чэ, быһааран ылыахха. Эн быһаарарын, баҕарарын эмискэччи сибилигин уонна били этэн ааспытым курдук тутатына. Оннук буолбат доҕор. Хомотоҕун, хомойор иһин оннук буолбат. Оннук буолуон сөп, өскөтүн эн куһаҕан, хараҥа, кэтэх өттүн санаалаах, дьоно албыннаах, уоран талыыр былааннаах буоллахха кытаат, уһун окко тутуохтара уһуоҕа, оройго туту оройго охсуохтара харыгыттан, хара харыгыттан хачыгыраччы хаайанна түүнмээх имиэхтэрэ. Дьэ онно кырдьык байыахха сөп кылгас кэмҥэ. Ол эрэн киһиэхэ суобас диэн баар буолта. Аат диэн. Честь бочуот буолар гына киһи хамнаныахтаах. Бэйэтэ сүрэҕэлдьээбэккэ, эн бэйэн тус бэйэн бэйэҕиттэн аҕылааҥҥын уларыйыахтааххын. Эн оҕо буолан бүттүн. Эн оскуолаҕа бүтэрдиҥ, оскуолаҕа хаһан да үөрэммэккин уже. Эн бу төрөппүттэргин кытта тэҥнээх, оннук же эйгэҕэ сылдьар киһи буоллуҥ. Кыыс буол, уол буол, тугу баҕараргын быһаар. Эн баҕарарыҥ биир, утуйуоххун баҕараҕын, аһыаххын баҕараҕын, тугу да гыныаххын баҕарбаккын. Абсолютно. Тугу да гыныаххын баҕарбаккын. Эн үчүгэй түлүпүөннэниэххин баҕараҕын, бүттэ. Бүттэ онно эйиэхэ туох санаата ол. Куттаҕын тот, утуйар иһит баар, бүттэ. Ол эбэтэр эн уу баҕарар буоллаххына, дьэ, кыһаллаҥҥын, ээ, оннук үөрэҕи бул. Оннук үөрэх ханнык идэлэр баалларый, тугу да гыммат идэлэр. Ахсааннаах, ол гынан бааллар. Тугу да гыммаккын, сытаҕын. Ону тугу да гыммат киһиэхэ тоҕо элбэх хамнас төлүөхтэрэй? Биэс тыһыынчанан муҥурданаҕын, бүттэ. Ол аата охранник диэн. Боростуой. Бараҥҥа гаражтары тутуохтара харабыллаа. Онно сатаан кычаҕачы тахан көрөҕүн. Күнү быһа дьэ чуолкай тиктоктугун, ютубтугун, бассааптыгын. Олох туох да наада суох онтон. Дьэ ол 5 тыһыынчанан доширак ылаҥҥын иһиэ эбиэттээ. Онно бүттэ. Олоҕун сыалын онон бүттэ. Эн көрөрүн эйгэн бас билэрин бу күрүө иһигэр онон бүтэ хаалла. Түмүктэнэр онон. Дьэ онтон ээ билигин эн профессияҕын баһаарбыт буоллаххына бастатан туран ХБ идэ эйиэхэ бары саҕалыахтаах. Үп, ол эбэтэр хамнас. Хамнаһын буллаҕына кээмэйдээх. Ол кээмэйин буллаҕына баһа биллэр. Чоҕулара 100 тыһыынчалаах буллаҕына, ыйга 100 тыһыынчаны өлөрөр профессия буллаҕына угу. Молодец, үчүгэй. Тукаанаах була ый аайы сүүстэ тыһыынча ылар. Ол эрэн ол идээн эн дьиэҕэр олороҕун дуу, үлэҕэр олорор идэ дуу? Үгүс үлэ, хомойуох иһин, оннук. Киһи дьиэтигэр тугу да гыммат, сарсыарда барар, киэһэ кэлэн охтор, утуйар эрэ. Эр киһи үлэлээ диэтэххэ, быһата эттэххэ. Эбэтэр хас эрэ хоно-хоно биир-икки оҕоноон дьиэҕэр уонна нэдиэлэ ордубут күннэригэр суоххун, идэҕэр үлэлии сылдьаҕын. Дьоҥҥо аһатыан этэр ини. Ол эбэтэр эн олоҕун 100 бырыһыанын эрэ дьиэ кэргэниҥ аныыгын, 80 бырыһыана идэҕэ аныыгын. Диин бу. Эрэхэн дии. Оннук идэни талар буоллаххына тал, бэйэм баҕарар буоллаххына. Онтон үһүс идэ эйгэҕэ таххар буоллахха бэйэн, тус бэйэн инники кэскиллээх, былааннаах буоллаххына эн бизнескэ бараҕын. Билигин Россия бизнес оҥорор судургу. Сөптөөх ааскын туллун, индивидуальный предприниматель буолабын диэн налоговай органҥа тиийэҥҥин заявление суруйаҕын. Паспоргын аҕалаан, дьэ онно дьэ сүүһүнэн таха окует диэн бар, онно идэлэр бааллар. Вид деятельности диэн. Мин манныгынан дьарыктанабын диэн. Мин бу хаһаайыстыба тэрийэн бултуур уһаайбала ылынабын, ипи буолуохпун наада. Мин сылгыһыт буолабын, сылгыһыт буоллум, маннык били бай бааһынай буолабын, оннук наада диэҥҥин регистрациялан, сылга 36 тыһыынча нолуок төлөө, бүттэ. Ону баһаалыста, баҕарарыҥ курдук айылҕаҕа сырыт, баҕарарыҥ курдук сылгыта сүөһүтэ иит, баҕарарыҥ курдук төрдө кустаа, андыллаа, Күһүн куобахтаа, тайахтаа, талбытыҥ. Бэйэҥ көҥүлүн. Ол гынан баран бэйэҕэ билээт, биир баччыкый лоскуй эт сыаната 5 мөһө 50 этэ былырыын. Быйыл 6 мөһөҕү куоһарара дуу, өссө аһара барара дуу. Ону төбөлөөх киһи толкуйдааҥҥын эргиттэххэ ылбаттаххына баай бааһынай буолаҕын. Хаһааҥҥытааҕар да элбэх харчы бу Минсельхоз диэн тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаан субсидия Путин миллиарды көрбүтэ. Оннук элбэх харчы. Ол ону эн дьэ киирэҥҥин тахаҥҥын субсидия ылаҥҥын Бөлөрүүстэн оттоо-мастаа, онтон-мантан сүөһүтэ сылгыта ыл иттэ. Онон бүтэ. Онон дьарыгыр. Онно сылдьан ыал буол, оҕо төрөт, дьиэтэ-уота тутун, олоххун хаҕылҕаа, кэҥэт. Дьэ, онтон мин дьэ хайаан да экономист буолабын, булгаахтар буолабын, хаччы эрэ ааҕар киһи буолабын дии буоллаххына, баһаалыста, Буолунай үрдүк үөрэхтээх булгаахтар, буолунай үрдүк үөрэхтээх экономист, ыннырыы продавец буола тураллар. Маҕаһыыҥҥа буоллун, ырыынакка буоллун бары оннуктар. Ити идэ оннук. Дэ, хаччыга сылдьар. Хаччы өттүгэр баар? Баар. Тэ. Тоойохуна Дьэ билигин анньаһа-анньаһабыт СВФУ-га былырыыҥҥы игиибит куһаан буолан былырыыҥҥы тарифынан эттэххэ оҕом СВФУ-га үрдүк үөрэххэ киирэр буоллаҕына 360 тыһыынчаны сыл аайы төрөппүт төлүөн наада. Бу оҕом үөрэннин диэн. Эчи бу оҕото ийэҕэ оҕото аҕаҕа ыарахан. Бу дьиэм иһиттэн тахсан барбыт оҕолор үөрэнэригэр эрэ оччо сууманы төлүүр ыарахан. Дьэ онтон чэ хайдах эмэ гынан дьэ кредиттаан тойдоон дьэ сыыйа-баайа оҥорон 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 баран оҕобут дьэ бүтэрдэ дьэ үрдүк үөрэҕин дьэ кыһыл дипломунан бүтэрдэ дьэ ичэ үлэтэ булун диэн буолар. Онно була государство эйиэхэҕэ үлэ булан биэрэр кыаҕа суох. Эн үлэлииргэр государство дьиэтэ суох. Эн үлэлииргэр государство эйиэхэ үлэлээтин диэн условия оҥорор кыаҕа суох. Былыр-былыргыттан оннук. Эн үлэлии тиийбит государственнай учреждениеҕа үлэһитинэн киирдэххинэ, эн олорор олоппоһун суох. Онно былыы-былыргыттан олорор эмээхиттэр былыы-былыргыттан олорор пенсиялаах эрээри үлэлии сылдьар, пенсиятын үрдэтээри сордоно сылдьар үлэһит элбэх. 18-таах чөлөөбө дуу, үөрэ аһа бүтэрбит, эбэтэр 6-уоннаах, 7-уоннаах академик дуу. Дүү. Онон ол эҥэр анньыһарын өскөтө сатаммат диир сүрэҕин баҕарбат, кутун сөбүлээбэт буоллаҕына талаһыма даҕаны, таах ороскуот эрэ. Ол оннугар ол 360 тыһыынчаны сылын аайы мунньан-мунньан мунньан үчүгэй курулаах бэйэтэ кэлэр. Эбэтэр биэскэ да үллээ. Таххар, таххар. Аны туран, эн хаҕалааччы киһиэхэ туох боҕо условие боҕо баар. Эттэ. Кырдьык, ким эрэ быраас буолуохтаах, кырдьык, ким эрэ учуутал буолуохтаах, Кырдьык, эн государственнай тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар буоллаххына, эйиэхэ били субсидия диэн, уоппуска диэн, больничнай диэн барыта баар. Эттэ. Били соҕуруу 2 сылга биирдэ көтөн кэлэҕин хайыыгын ча. Оннук баар. Онтон эн бэйэҥ бэйэҕэр баай бааһынай буоллаххына кокошка. Это, брат, твои проблемы. Холобура оннук. Чэ биир Саамай кыһыылаах уонна кырдьыгы кэпсиим. Ол бэйэм олохпор булбут түбэлтэ. Биһиги студены ыадыы. Оччолорго ыллаана кыргыттар үүт-үрүҥ таҥастаахтар. Уолаттар үрүҥ хоруйка харастаан, муодатын кыргыттар туора оннук барыта туох пиджактаахтар үрүҥ былаачыйа үрдүнэн. Ээ, мотоциклынан бардыбыт, планетаны хабыс-саа планеталаах убайым, онон бардыбыт. Ничего асфальт суох, туох да хутурук аа хаамыскалар халыҥа уола бүтүннүү. Онно халыгыратын тилигирэтэн бараары дьоммут аҕам атаарда Остуолга киэһэ аһылык буолла, ийэм бэрэски буһарда, дьэ оҕонньор эттэ: «Дьэ ааккын түһэн биэримэ, үөрэнэҕин» диэн остуол охсон бистэ. Үөрэнэҕин, үрдүк үөрэхтэнэҕин эбэтэр ханна эмит баҕарар, ключевой тыл ити этэр, баҕарар идэҕин ыл диэн. Онно остуол охсо ааста. Дьиэҕэ кэлбэккин. Ол булкуттанным, чугуруйдум, табыллыбата Академия ыллым мээ-мүү диэн мээ-мэ-пээ-пээ диэммин төттөрү эргийэн кэлэр быраабым суох. Эн бу дьиэттэн таҕыстын, бэйэҥ олоххун оҥоһун. Мин тугу билэрбэр үөрэттим, бэйэҥ олоххун оҥоһун диэтэ. Онно остуол охсоо истэ, сөп диэн буолла. Хайым булан таһырдьа арайга утуйаатыбыт, уойбунаа уойан буллаҕына утуйбата, айаннаары сылдьар киһи мин эмиэ утуйбатым. Тыы, онно буолунай, интэриэһинэй буолунай элбэх наадалаах буолунай элбэх киһим сырыыра ынырык элбэх. Дьокуускай куорат, ты что? Столица республики. Дьэ онно барабыт. Хасса да 5 чааска хап гына олоро түстүм, матсыкылбытын анньан иттибит, дьоммутун уһуннарамаары сыыры таҥнары түһэн иһэн ыытаан истибит, сцеплениебытын бар гына иһиннэ даҕаны бэһистээн истибит бэрээмэ. 2 чаас 16 мүнүүтэнэн тиийдибит, ол иһигэр тааһы таас диэбэккэ эбит. 120 эрэ сылдьабыт, матасыыкылбыт звездочкатын уларыппыппыт уонна аҥастааҕы быраама үһүбү биирдэ олордубуппут хабыс саҥа планета кыайыа диэн баран. 2 чаас аҥаарынан кэриҥэ Лээрдэн тиийдибит даҕаны Убаастабыллаах эбэбитигэр Ленаҕа паромҥа тыый хопто диэн көрбүппүт барыта кыргыттар эбит. Үүт-бүрүн таҥастаахтар бары атахтарын ууга уган баран хаамса сылдьаллар. Дьэ ол кыргыттар ортолоругар хорос гыннардым. Илин эҥэр кыыһа барыта, илин эҥэр выпускницата барыта абитурулуу киирээри паром кэтэһэ өрө тыына тураахтыыллар эбит барахсаттар. Боу! Биир кыргыттарга эрэ дьиэммин иннибитигэр чох тохто сытарын көрбөккө чоххайынан маҥан охтон түстүбүт. Охтон баран матаскыбыт умуллаалла. Я позор бааллар, кыргыттар күсүү бааллар, симик паайа кыргыттар. Биир ылаан сиһэман ойон турдубут, кожа куркулаахпыт хоп-хоро, чемишини иһиэппит, кааскалаахпыт, ойон турдубут, тэбэннибит, хаминнибит, Москванан паром кэлээри аан бастыгын аһылбыс гына хааллыбыт. Нөҥүө даҕастыы үлэлээтинэ тиийдибит. Тиийдибит даҕаны дьэ абитура иннэ биэрдибит, манна биэрдибит, докумуоннары дьэ үөрэнэбит диэн буолла. Дьэ эбээт диэн үөрэххэ киирдибит, сууйуохха диэн буолла. Дьэ сууйдубут. Сууйа оронуомай сууйдуу-сууйдуу мочооруччу. Онтукайбыт былаана биир нэдиэлэлээх төбө ыарыыта буолла. Мочооруччу сууйуу айката эбээт. Көҥүл босхо буолбут дьоннор да эйиэхэ арыгы биэрэллэр. Оскуоланы бүтэрбит киһиэхэ даҕаны. Оччолорго испэккиэ диэн һуу, табах таппат оҕо диэн һуу. Дьэ онно үөрэннибит. Биһиги кылаас 32 оҕо этибит. Онтон аҥардаабыттар уҥа курдук буолбута. Онно бүппүппүт 15 А Б диэн буоламмыт лаборатория школа буоламмыт именно биһиги кылааһы ылан аҥардаан испиттэрэ гуманитарий уонна техническэй диэн араараннар. Онно биир уол баар, аатын эппэппин, баҕар көрөрө буолуо, баҕар үөрүө, билиэҕэ. Ол үөрэнээччи үөрэҕэр ынырыкпыта, ынырым мөлтөх, эһиил орто, орой мэлик, уордаахтан. Кини тубатах эрэ һуу, оскуола үрдүгэр крыша үрдүгэр таххар диэн, үс этээстээх уонна икки этээстээх талбытынан сылдьар диэн. Дьэ онто киниттэн ыйытабыт дьэ ол бэсиэнэ звоноктаама покуттаатыбыт, покуттаан бараммыт дьэ бытыыкканы эргитии буолла, кураана бытыыкканы эргитии буолла, ол түбэспит киһи боппуруоска эппиэттиир дьэ оонньуу баар дии дьэ эппиэттээн дьэ ханнык идэни ылаҕын, дьэ ханнык идэни ханна бараҕын дьэ а мин центральнай вузка Москваҕа дьэ хорошо оччолорго центральнай вузтар сабыс-саҥа киирбиттэрэ республикаҕа. Ол иннинэ саха сириттэн баран үөрэнэр оҕо аҕыйах ахсааннаах этэ. Биһиэхэ наһаа киирбитэ. Онтон биир кыыска киирдэ Екатеринбурга, Томскайга, быраас киинигэр, Екатеринбурга зуботехник киинигэр. Онтон биир кыыспыт онно үгүстэрэ оччолорго ЕГУ, СГУ, ЕГУ, ЕГУ диэн буолла. Дьэ бары үрдүгэр Тыый, онтон ол уолга кэллэ, дьэ ол уолта ыйытыы, тугун эн бабаппын дии. Тоҕо да? Үөрэммэккин сылдьан. Аа, манна Харбалаахха СПТУ үөрэниэм. СПТУ диэн оччолорго били лицей буолан турар. Харбалаах нэһилиэгэ улуус аайы баар. Онго Таатта улууһугар Харбалаах нэһилиэгэ ыал буолан оҥорбут, үлэһит буолан оҥорбут, орто чаарына сылдьар дьоҥҥо хаамай үчүгэй тэрилтэ баар. Онно киирэн сварщиктыам. Сварщик үөрээн ылыам уонна бу категория права ылыам диэтэ. Бу оҕо точно билэр этэ. Үс ыйын үөрэнэр, уонна икки ый практикаланар, сыл аҥаарынан идэлээх киһи буолар. Биһиги баҕарбыппыт кырата бэс сыл үөрэниэхтээхпит. Бэс сылы быһа үөрэниэхтээхпит. Ону бу уол билэр, онно этэр. Кыра эһэтин иһитиэҕим, миигин сэниигит, оҕо эрдэхпиттэн быһа сэниигит, эһэтин иһитэн ылыам диир. Ол тугун иһитээни, уҥуоҕун улаханныын, күп-күрэ уҥуохтаах бэйэтэ. Уҥуоҕун уйдуйдуо хайыыр диye күлүү гыннылар кыргыттар. Көрдөрүө диэн буолла. Дьэттэн дьэ биһи сыл хонук ааста, айбытырылыыр ол дьэ куоракка киирдибит, дьэ үөрэнии үөрэнэн бүттэ, бастакы курспут бүттэ, дьэ остановка тоҥо-тоҥо массыына кэлэ турбут оптуобуһу. Эмискэччи дьэ хоп-хоро курдук хорос гыннарда иннибитигэр тааһын түһэрдэ, хаһытаата хос ааппытынан. Соһуйуу үҥүү буоллум, ким диэки көрбүппүт уолбут турар эбит. Дьэ үөрүү-көтүү буоллум. Киирэн олорун диэтэ. Киирэн олордубут. Хайаларын массыыната дьаһайдаан диэн буолар. Миэнэ диэтэ. Бэйэ көрүстүбүт. Улаатаҕайдаах диэтэ. Оттон сварщикпын. Ыйдааҕым наһаа 100. Оччолорго 100 тыһыынча диэн билиҥҥитэ мөлүйүөн. Оччону оҥоробун диир. 54 градуска турбан ыйар сатабын. 54 градуска массыынанан ыйатабын. Сварщикпын. Күрүө оҥоробун, буруотун оҥоробун, гараж сваркалыыбын. Барытын оҥорон хачыгыраччы. Аны кэргэннээхпин, сылга икки оҕолоотум. Икки оҕолоохпун, кыыстаах уол. Барыта баар, билигин дьиэ туттаары сылдьабын. Дача, эй, квартиралаах уже. Дача ылаары сылдьабын, дача иһин көрдүү дьон ханан баарын билээт Пахай да биир зачеткабытын билэбит хас предмет баарын. Зачетка. Зачетка ийэ биирдэ үс суох буолуохтаах, биирдэ икки суох буолуохтаах. Сиэссийэбитэ хайдах эрэ туттарбыт киһи. Мантан киһи хантан эрэ доширак хачыта булбут киһи бытыыкка туттаран хайаан грузчиктаан диэн. Оннук өйдөөх дьон. Дьэ уолбут ситэн ылла да икки сылынан. Кэргэннээх оҕолоох, дьиэлээх-уоттаах крутой массыыналаах. Барыта илиитинэн үлэлээн. Тимири сыбааркалаан. Тимири тимиргэ холбоон. Иннэ эбэр эбит олох кырдьыга. Бүттүбүт. Мантык ээҕ эйигитий? Ханна эрэ барабыт дуо, оҕолору түһэбит дуо диэн буолла. Биһиги эрэ үөрэх хааллын, бырахтыбыт. Баран пивкаалыахха диэн буолла. Үөрэх ол күн сиэссийэ суох, прогул. Баран пивкалаатыбыт, кэпсэттибит, кэпсэттибит, кырдьык. Онно этэр уол, былааннаан диир. Эһи былааҥҥыт бэйс сылынан диир. Ол аата быһасын туох буолар буола буола турарын буолаары турарын билбэккэ сылдьан эн биэс сылынан туох буоларын билэҕин дуо диир. Өйдүүр? Баһасын туох буоларын билэҕин дьэ хасын дьэ олоро нэдиэлэ хаһыс эрэ күнэ онно билигин дьэ ыһыахтар бүтэ иликтэр матта онно сотору от буолар матта хас хас туонна отуларын хас туонна оту хас киһи кэлэ оттуурун билбэккин Бу быйыл, бу буквально этигилы биир ыйынан, ыйы кыайбатына үс нэдиэлэнэн от буолуохтаах, оттуохтаахпыт. Ону эн билбэккэ сылдьаҥҥын иши биэс сылынан, алта сылынан дипломҥун туттаран дьаҥна оннук үөрэххэ, оннук идээ не баһылаан үлэҕэ киириэм диэн ханнык эрэ тэрилтэ диэн. Ону эн билээн да Эрэ үһү төбө тосту уларыйда, аат эрэ иһин диэн Кэтик да сыыйа гыммыт эбиппит диэн. Кэмсиимэ кэмсинэ. Кэргэним билиһиннэрдэ уура аахсыламмыт икки оҕоту хоро доҕор. Дьиэлээх-уоттаах үһү көрдөрбөтөҕө. Баар буола баар буо. Мин буолла кыра дааттан оскуола сылдьан кэтэххэ үөтэлээмэһэ да билиэ дьуу киһибит. Наар энэбилгэ баттабылга дьуу киһибит. Тэпсэн турар. Дьонтон кылааны көсүү буолбут этэ миинэ суох 5 сыл, 10 сыл, 15 сыл, 25 эрэ сылга бардым ээ. Одноклассниктарым маннык киһи баар этэ диэннэр Россия бастаабыт ол иһин ыҥырыаххайын дуу диэн толкуйдаабыттар быһыылаах. Үөннэрин этэбин ити. Кыһыйабын да барабын даҕаны. 5 сыл буолла, ону истибитим. 10 сыл буоларыгар одноклассникпар үүт таһаайдым, оччолорго аһайын. 10 сыл буоларыгар бүтүннүү үүт түөрэбин. Онно ылабын. Туох ылын диэн ыйытабын. Одноклассникым хаалбат ээ. Оо, оттуу сылдьабыт диир. Онно ол сүгүн баран Аммаа тиийэннэр ээ кылааһынан көссүү буолбут. Ол тухары миэхэ тылынан быктыл быктарбат. Онно кылааһынньыктардаахпын мин. Үчүгэй дии. Онтон өргөнөбүн 20 сыл буолбут үһү, э буолар диэн буолла. 20 сыл буолар диэн иһин ыҥырабыт диэтилэр, ону урун ону дьиэбин тутта сылдьабын. Дьиэм өһүөтүн түһэрэбин. Киһи оҕолоохпун, үлэһит оҕолоохпун, дьонум бааллар, бырааттарым бааллар. Өһү диэбэккэ аны кылааһынньыктыы дьиэни сылдьыам дуо диэммин аккаастанным. Бигэ сылгы диэммин дьэ барылары оннулара буллардым. Кэтэх анаан таххан түбү аһыы утаҕы иһэммин куһаҕан впечатление хаалларбытым барыларыгар. Ону билинэбин. Алы гынным. Өскөтүн наһалаабыт буоллахпына. Ол эрэн ким сэмэлэнэр, ол сыыстардаай. Онно хаалла этэ. Ону туран билигин тэннээн көрүөххэ дьэ. Олоххо таһыммын. Дьэ ол ситэн ылбыт уолбутун ааҕыахха. Кини тугуй? Билигин былаана автопарктаах. Ол аата улахан массыыналары атылаан-атылаан мунньан мал таһар, һээкэй таһар, хоту уолун, оҕуруу уолун барытына. Эччэ ол тойоно. Ыйдаах дохуота мөлүйүөнүнэн спокойно оҥорор. Бу боростуой успутууну бүтэрбит киһи эттэ. Сварщиктаан хаҕалаан барытын бэйэтэ. Кини былаана бэйэтигэр ирдэбиллээх. Сарсыарда эрдэ турар, арыгы испэт, олох испэт, талах таппат, бириэмэни халтайга ыыппат. Хачыгыраччы уоттуу дьэ барытын. Инньэ гынан ороскуолка киирбэт, сыыһа хамнаммат. Биһи байдыбыт, өй киһиргээн бөҕө буолан үөрүү-көтүү буолан хууйуохха дьоммут хайаан да ууйабыт, хууйтуйбут даҕаны сутурукпут иһэр, ким эрэ ол аата сирэйэ атаҕа, сирэйэ-хараҕа испит буолар, буруйдаах эн, эргий эмэ дьаабыламмыт тоҕо, дьаабыллай Инньэ гынан төттөрү үчүгэй баҕайы 100 ылаҥҥын биирдэ ылан сатааһын. Куһаҕан киһи аатыран, эһэҕэйгэ тиийэ этэллэр, эн куһаҕан киһигин Эн кыыһырдыбытын, миигин мөхпүтүн Тигирдик. Онон мин сүбэлиэм этэ Онно маннык центральнай вузунан буолбакка реальнай көрүҥ. Кыдьык баҕараан центральнай вуз үөрэниэххин баҕараан үөрэн. Баһылаа, идэтэ ыл, ол идэни эйиэхэ сөптөөх хамнаһы, ол идэни эйиэхэ дьоҥҥун-сэргэҕин, кэргэҥҥин оҕоҕун иитиэхтээх. Дьиэ-уот ылыныахтааххын, массыына ылыныахтааххын, то ирдэбилэ буолла. Олох ирдэбилэ аныгы олох. Баҕарбытыҥ барыта тулулар хамнастаах буолуохтаах. Оҥор. Биитэр хара маҥнайгыта аҕала, кыра-кыра кыраттан. Биир кылаанньык буоллахха, холобур быһыытынан эмиэ кыратык быраатым кылаанньыйа этиэххэ кини эбит. Туохха эмиэ үөрэнэ баран ийэбит кинилэр бардылар биир уже студеннар буолабыт. Кини хаҥа бүтэтилэр оннугу. Эй уон биири дьэ үһүбэм улаан маннык маннык армия баран хайыгын оччолорго армияттан куутуур ээ. Армия диэн оччолорго өлөр өлүү эрии. Армия киирдин сылаҥаанан Чечня эриигэ бараҕын. Бастакы да компания, иккис да компания барыта оннук. Ону бары билээт, саастаах дьонно бары билэҕит. Эттиэн уоллаана улуу этэ оо бастаан успутуу, онто орто үөрэх, онто баҕардах үрдүгэр алыам диир. Эдэ көрүллүө диэн буолар. Кырдьык ылла, кинилэр ойуччу туора барда, оҕолор бары үрдүк үөрэххэ киирдилэр. Ээ дьэ ким быраас, ким учуутал. Онтон Тугун уһулаарынан бүтэрдэ, иһирги ылыгар орто үөрэххэ киирдэ, Ягысхаа диэн этэ оччолорго Ягысхааны бүтэрдэ, онтон Ягысхаа сүнньүнэн үрдэтинэн баай баайынан буойа олорор. Атын улууска Баай бааһынай. Тиэхиньикэ оҕолоох, үлэһит оҕолоох. Ол оҕото успейдаан иккис кэргэнэ саха баҕаны тэниттэ, сиэрдээхтик олорор. Дьэ олох уһун диэн ээ олох олох кылгас Сибилин чыычаах ааһан эрэрин курдук түннүгүнэн түннүгүнэн чыычаах ааһарын курдук олох кылгас диир дьон элбэх. Ол дьоннор ыксыыллар. Олох ынырык уһун. Уһун да уһун. Уһун уонна түһүүлээх тахсыылаах уонна үчүгэйдээх куһаҕаннаах хомолтолоох, үөрүүлээх, аһыылаах, амтаннаах. Аны сарсыарда тураҥҥын айыыларгар, төрүттэргэр, күҥҥэ махтанан икки илиигин уунан турар эбит буоллаххына, утуйаргар эмиэ махтанан баран утуйар эбит буоллаххына, эн тугу барытын ситиһиэҥ. Тугу барытын ситиһиэҥ. Уонна ирдэнэрин икки эрэ Бэрээдэк уонна эппит тылга тур, бэйэм бэйэҕэр, бэйэм бэйэҕэр албыннаама, бэйэм бэйэҕэр сүрэҕэлдьээмэ, Радий Блоха сырыт, этэбин эмин, уотарба да этэбин, эйиэхэ да этэбин эдэр дьоҥҥо эн тугу да гыныаххын баҕарбаккын сүрэҕэлдьиигин, барыта ыһыллаан олорор, тугу да гыныаххын баҕарбаккын, бар маҕаһыын инньэ олоро, элбэх харчыны өлөрүн Манна дьиэҕэ олорбутун даҕаны маҕаһыын иннигэр да олорбутун иһиммиирэ. Бириэмэтэ иһиммиир. Кирдээх таҥастаах, ну бомж буолан эрэ сытыйа. Любой маркетка. Эн бу дьиэҕэ олороргунааҕар ол бомж элбэх харчыны ылар. Элбэх харчыны өлөрөр ол чуолкай. Дьиэҕэ таахыттаан дии телевизор көрө-көрө ким да көрбөт. Ну ааһан диэки баҕар биэс сокуой барыа, кэлэн диэки мөһөөх барыа, таах олорордоор мөһөөх биэс сокуойдааххын уже. Тоҕо үөрэнэ сордоннуҥ? Тоҕо ону-маны бу сүүһүнэн мөлүйүөнэ харчыны ороскуоттаатыҥ? Бар эн быалыы, ситэри. Иккиттэн биирэ, сүрэҕэ диир буолаҕын. Радиоҕа булҕа иһитис, эккирэтис, бул-тал. Бэрээдэктээх уол, сокуону кэһимэ, арыгылаама, наркотиктаама, кыратык боруобалаа бүтэр онон. Төбө кыыста тал, төбө уолла көр. Эдэр киһи эдэр былаан гормону. Онтон дьэ тусхатыйыан, ойох тахсыаххын наада буолуо, кэргэн ылыаххын наада буолуо, кэмэ кэлиэ буолла. Ол эрэн, хара маҥнайгыттан син биир этэ, мотылек диэн баар дии, били көтөр лыахпыт. Сиэтэн, сиэтэн, сиэтэн син биир сиэтэ турар. Аны эн сиэтимэ, уокка кииримэ, хараҥа өттүн тутуһума, сиэрдээхтик эрэнэҥҥин, көрөҥҥүн-истэҥҥин, сүбэлэтэҥҥин сөптөөх дьонтон. Дьон былаана сорох дьон сүбэтэ араас буолар. Үчүгэйи баҕардым диэн сүбэлээбитэ түннэритэ буолар. Эчэ, обратная психология диэн. Дьэ да онно барыман, онно бардын да айас кээһэйэҕин, буксуйаҕын, кырбанаҕын, онно барыма диэн. Ол аата үчүгэй батта диэн баран төттөрү түһэр. Дьэ инньэ гын, инньэ гынан булаҕын, инньэ гын, инньэ гын, инньэ гын, инньэ гын, инньэ гын диэн этэр эбит буоллахха оҕо инньэ гынар эбиппин дуу, хайаабаппын эбит дуу диэн бэйэтин баҕарара уже суох буола хаалар, буккуллар. Хайыыбыный? Спутуо диэн этэ боростуой, судургу дьон, баар-баар һуох-һуох. Орто үөрэҕин эмиэ онуоха майгынныыр, баар-баар һуох-һуох. Онто дьэ үрдүк үөрэҕин дьэ хантаарыннааһын ыарахан, хаһан да биэһи баккын ыарахан. Это высшее образование, да, академики, это крутые. Уонна үрдүк үөрэхтээх экономист булгаахтар буоламмын продавецтыгын максимум. Ол иһин билигин араана халаалар бааллар, бизнес өттүгэр бизнес-школалар бааллар, специально үөрэтэллэр, специально хайыыллар. Оннука киир, бизнеһинэн дьарыктанабын, элбэх хаччыны эргитэбин, батабын диир буоллаххына, бэйэм тускун көр. Ойоҕолор кэмҥэ бизнес дуу, бу ханна эрэ хайа эрэ улуус кыыһын ойоҕолобун дуу, хаччыбын бу тутан кэлбит бизнеһим табыллыбат, бу кыыһы ойох ыллахпына диир буоллаххына, ити кэргэнин кэгэн ылыахтаах эҥэр ылбаккаҕын нөҥүө түстэххинэ соҕотох хаалыы. Төһө баҕарар баай буолуон, триллионер буолуон, онно эйигин курдук эн курдук эркин курдук эрэнэр баар-суох кэргэнин ананан кэлбиккин мүччү туппут буоллаххына бырастыы гын, твои проблемы. Оннук эрэ. Ол этэллэр ити балык ыамнаах киһи кэмнээх диэн. Кэмигэр барыта буолан иһиэхтээх, онон куттуруйуохтааххын. А эмиэ барыам диэн баҕарар буоллахха баран кэл. Маннык үөрэ бүтэрэбин, үлэлиибин диэтэххэ үөрэн, үлэлээ. Бэйэм быһаарын. Эн баскын төрөппүттэр баһылаабаттар, эн бэйэм билэҕин баскын. Онно эн билбитин ол эйиэхэ билигин эрэ көмөлөһөллөр төрөппүттэриҥ өскөтүн хаастара сөп буоллаҕына. Өскөтүн эн төрөппүттэриҥ биир уонна алта уоннаах буоллахтарына эн төрөппүттэргин көрөҕүн ээ билигин кэлэн. Сааһыраллар. Эн хаһан ол үөрэ-көтө дьоллоро дискотекалаан оскуоланы бүтэрэн үөрэнэн үрдүк үөрэххин бүтэрэн центральнай вуһу бүтэрэн кэлэн баран Ханна бараан, төрөппүттэргэ таһырдьа бараан иһиннэ. Төрөппүт көрөр булла. Ол аата кинини хотоннорун көрөҕүн, ол аата кини хаһаайыстыбатын көрөҕүн, ол аата онно жаттугун. Нахрен эн онно үөрэнэ сырыттын 5 сылы быһа. Мог бы манна же үөрэниэхтээхтин була. Манна же үөрэнээн, манна же оттугун, ол же сүөһүнү төнүтэҕин, өлбөтөҕүн, баай баайына буолан олоруохтаах. Оо, биир центральнай вузка Санкт-Петербурга. Дьэ, тут бэйэм бу утуру олорор киһигит үрдүк үөрэхтээх, Санкт-Петербуру бүтэрбитим, кэтэхтэн да буоллар. Онуоха уже үөрэнэрбэр кэргэннээх этим, оҕолоох этим. Хаһан баҕарар үөрэнэҕин. Үөрэнэ хаһан да хойут буолбат. Ол хайаан да иһи билигин 11 кылааһы бүтэрээт тиийэбин диэн буотах. Онно ол кэтэхтэн үөрэнэрбитигэр очнай оҕолору кытта эмиэ үөрэнэбит. Тэҥҥэ үөрэнэбит сорох пааратыгар. Онно ол оҕолордооҕор ол былырыын оскуоланы бүтэрбит оҕолору кытта үөрэнэр таһыма тус-туһунан эн олоҕу көрбүт киһигин, кинилэр былаһаҕандыы уай-ай дииллэр эн кэннигэр күлэ-күлэ олороҕун. Холобура оннук. Уонна ол үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бараммын туһанным дуо? Хамнаһым улаатта дуо? Хамнас улааппатаҕа. Туһанным да диэн туһанан. Эрэл өйдөнө көрдүн дуо? Ол эрэ буолбатах. Бу бэриллибит бириэмэҕэ ограничение диэн суох буолуохтаах киһиэхэ. Киһи баҕарбытын бэйэтэ баҕарбытын эрэ быһаарыахтаах. Эн баҕарбат буоллаххына оҥорума. Оҥорума. Эн бэйэҥ баҕарбыт буоллаххына оҥотуйгу ситис. Тиискинэн кир, охсуһан тур, истиэнэ нөҥүө көт, суулун, но сделай. Чээн ситиһиэн. Оҕолору быһаҕалааччы киһи билигин дьэ сыыйынны да дьэ оччолорго туох бэйэ даҕаны хайаан да охсуһуу, хайаан да кырбанаан, хайаан да кырбыыгын, хайаан да бэргэһэ устуулаа иһин буолар, өкүлүмээтэ иһин туда-сюда оннук этэ кэмэ. Билим бэним телефон тутан баран остуолбайан иһэллэр. Күнэ аҥаара утуйаллар, түүнүн тиллэллэр. Күлүнэ-күлүнэ тустуунан хатаныахпытый. Дьэ онон күндү көрөөччүм, төрөппүттэр истэр эбит буоллаххытына биир ааны ситинник кэм кэллэ. Уонна эһиил баччаларга улаханым оскуоланы бүтэриэхтээх. Этэҥҥэ буоллаҕына бүтэрийэ таҕынна бары быһаарына сылдьар. Өскөтүн төрөппүтэн оҕон профессиятын, идэтин талар эбит буоллаҕына, талыан баҕарар буоллаххына, кыра эрдэҕиттэн аҕалыаххын наада. Хии билигин бу тохсус кылаас буолбутун кэннэ буолбакка, кыра эрдэҕиттэн, кыра эрдэҕиттэн таба көрөн, бу оҕо элбэх куклалаах, элбэх оҕону кытта оонньуур, ол аата баспытаатал эбэтэр учуутал эбэтэр бэйэтэ элбэх оҕолоох ийэ. Оҕо бэйэтэ хайыы дии, кыра сылдьан оонньоон сыахайдаан ыаллаах оонньуу диэн баарыта урут. Билим бары телефоҥҥа киирэ бары билим була бары одиночки в тренде диэн сылдьаллар, кыпчыйа аалан бараннар, туох түбэһэ кытта сылдьаллар. Инньэ билигин төрүт хуох буолуохтаах, төрүт Түрүбүөн эрэ төрүүллэрэ истэллэрэ. Оннук буолуохтаах. Оҕону аҕалыы иитэн, чыпчаҕайдана көмө чыпчаҕайданан, дьэ уонна быһааран, улааттын дьэ эппиэтинэскэ сүктэрэн, хааны эһэби туттаран, булталаан, көрөн бу маннык диэн көрдүн чабар бэйэн диэн улаахаҥҥын баһаан бу эрэн хаан уолгун ботуруоннаах тии үөмэн тиийэҥҥин ыт бэйэҥ самостоятельный уонна онно тиийээр диэн Бүттэ. Аат ыыһыыр, иккистээн тыаһыыр, үһүстээн тыаһыыр, дьэ үчүгэй эбит дьон. Күөрэттэ дуу, олоххотто дуу диэн төрөппүт киһи иһиллиир эрэ. Онтон инньэ гымматаха һичээ инньэ гыныма, һичээ маннык гыныма, инньэ гыныма, инньэ гыныма диир буоллаххына тугу да гыммат. Хайдыыта суох олоҕу. Кыргыттар өттө этэр кыах уһук, хайдыы кыах уһук. Угама уолаттарга Эмиэ кытаанахпын, кытаанах буолуохха наада. Маны дьэ ийэлэрэ этэр абааһы көрүөхтэрэ, оҕолорун кэлиэхтэрэ сааһырбытын кэннэ дииллэр. Холоон ини аҕаа күндү аҕаа эпкэтэр киһи уол улуу. Уот харахха дьиҥнээхтии этэр. Төлөпүөн моҕо арыйдьытыы уол киһи сүрдэ арыллан кэпсиэҕи, балтараа чаас кэпсэтиэххэ сөп этэ. Ол эрэн түмүктүөххэ. Киһи биирдэ олорор. Ону таба туһанан, өйдөөн-төйдөөн, син биир сыыһарбыт элбэх, син биир хатаммата элбэх. Ону эдэр киһи ымсыыраргын аччатан бэйэҕиттэн аһаҕалаан тулаҕын көр. Өс хоһооно дии Если хочешь изменить мир, измени сам диэн. Тоҕо эйиэхэ бу эргэ баайы уһуулаары турар дьиэҕэ олороҕунуй баччааҥҥыллар Тоҕо олороҕунуй? Онто бэйэҥ уларый, бэйэҥ өйгүн күллэр, муруҥҥун үчүгэй дьиэ олор ээ. Тутун, кыаллыбат буоллаҕына. Оо, туох барыта бэриллэр бу дойдуга. Бүтэр ону. Өскөтүн бэйэн баскын бэйэн билбэт буоллаххына, ол ханна эрэ түлүпүөн, ханна эрэ киһи этиитинэн сылдьар эбит буоллаххына, этэбин дии, маҕаһыын иннэ олорбут утуйгу. Билигин аан дойдуга билигин саамай улахан тыын боппуруос кэлиэҕэ Кадр боппуруоһа. Онно бу Россия кэллэ, баар билигин даҕаны. Туох баар дьиэтигэр олорор ийэлэри барыларын үлэҕэ ыҥыра олороллор максимально. Кэлин биһиэхэ үлэлээн. Оҕом балтараата буолла, давай ньээҥкэтэ буол, кэл миэхэ үлэлээ диэн. Биир үчүгэй исписэлииһи түөрт тэрилтэ кэрэтэр. Хамнаһым бачча гыныам, бачча гыныам диэн. Условия ньээҥкэ кытары булан биэриэм диэн. Онно ыксаата. Кадр Бурдук үрэхпит ол сууһуут, ол Питербит, Москвабыт кадры таһаарбат. Нету кадров. Үчүгэйдик эриллэн-эриллэн, эргитэн-эргитэн, тапталлан-тапталлан үлэ оҕону көрсүбүт кадрдар бары Холобура, төрөөбүт дьахтар дьиэтигэр олорор, эрэ була индрайвердыы. Күн эдэритэ үлэлиэм хаалбат. Хамнаһын кыра дииллэр, бэйэм бэйэбэр маҕаһыыннаахпын онно үлэлиибин дииллэр. Кадр боппуруоһа олус сытыы. Онон эн дьэ эдэр киһи ол боппуруоһу оҥорор гына эн хаһан үөрэххэ бүтэриэххэ дылы хаҥа миэстэлэр тахсыахтара ол эргэ олоппоһу түннэри түһэн маһаҥа олоппос олордуохтара. Үлэлиир иһит таххыа. Үчүгэй толкуйдан, бэйэм баҕараргын бил бастаан. Мин маны баҕарар эбиппин дии. Аны буоллаҕына тус бэйэм өттүнэн кыратык этэр буоллахха, мин баҕарбат үөрэхпэр киирбитим. Баҕарбат диэн буолар, билэр үөрэхпэр киирбитим. Баһылыыр үөрэхпэр. Уруһуйдуур убаастаах этим. Аҕыс сыл үөрэммитим. Ол үөрэнэрим миэхэ интэриэһинэй оһо бастатан туран. Мне это не интересно. Ну, ханнык эрэ композиция, ханнык эрэ пленэр. Мен сатыыбын таах. А дальше что? Дальше тоже ебали. Ох. Дальше Красноярскайга бараҕын, үрдүк үөрэххэ киирэҕин институт. Ону үлэлээтэххинэ, ну даҕаны босхо ыыталлар икки эрэ оҕону республикаттан. Ну дьэ тугу кыайдаххына туора-туора кэннэ биирдэрэ. Онтукайым буоллар билигин туһалыы сылдьар. Онтукатын уһатаммаппын. Айар идэлээх киһи хайаан уруһуйдаан проектаама биирдэ. Киһи төбөтүгэр ол хайаан даҕаны хара маҥнайгыттан уус буолабын диэн дьулуспутум эбитэ буоллар, билим бэттэлиэтинэн сылдьар буолуом этэ. Холкутук. Ол эрэ, олох былаана ол уһаныы, ол уруһуйдуу үөрэнэ сылдьан телевидение эйгэтигэр охтон, телевидение билэн, телевидение баһылаан, телевидениены тутан Оччолорго мы строили компанию МВК диэни. Оччолорго целых 15 лет потратил. Самые мои дорогие люди, коллеги. Билин аҕалар Бүгүн онно дьэ кэргэн ылан, дьиэ туттаарымыым хайдах даҕаны 17 тыһыынча сэттэ мөһөх ыйга хамнаһынан киһи дьиэ туппат. Хайдах да гын туппакка. Оччотого блин вообще рада. Тудул. Ол курдук олох мантан маннык маннык төрүттэрим маннык маннык бу идэни ыл манна баар диэн ыйан биэрэллэр. Онно курдук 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 оннугун булан бараҕын. Хайаан даҕаны мантан маннык сразу көтөн тахсыбаккын. Онон төрдү боруобалаан, сүрэҕэлдьээмэн, бэйэ тускутугар кыһаллын, Сиэрдээх буоллун, бастатан туран, сиэрдээх буоллун, айыылар үллэстэн иһиэхтэрэ, бэссэн иһиэхтэрэ, барыта эриэ-дэхси таххан иһиэҕэ. Мантан сиэри ол быһыылары оҥоруон, түннэрэ түһүөхтэрэ, үнтү өссө эмиэхтэрэ, ааккын умнан иһиэхтэрэ. Боростуой. Онон эдэр ыччат маннык эрэ гынабыт. Ни пуха, ни пера.